Oisín agus Niamh. Bhí Fionn Mac Cumhaill agus na Fianna ag fiach lá. Chonaic siad cailín ag tíocht agus í ag marcaíocht ar chapall bán. Ní fhaca siad riamh cailín chomh hálainn léi. Cé thusa a chailín álainn óg? a deir Fionn léi. Is mise Niamh Chinn Óir, a deir sí. 'S cad as duit? Ó Thír na nÓg. Tá m'athair ina rí ar an tír sin. Tír álainn is ea í. Agus bíonn gach duine inti óg i gcónaí. Labhair sí le hOisín Mac Fhinn. An dtiocfaidh tú liom go Tír na nÓg? a deir sí leis. Rachaidh mé leat, a chailín óg, a deir Oisín. Béarfaidh an capall bán go Tír na nÓg sinn, a deir Niamh le hOisín. D'fhág Oisín slán ag Fionn agus ag na Fianna. Rith an capall bán ar nós na gaoithe. Rith sé thar shliabh agus rith sé thar loch, rith sé thar tír agus rith sé thar farraige go dtí gur tháinig sé go Tír na nÓg. Tír álainn ba í Tír na nÓg. Bhí bláthanna áille sna páirceanna. Bhí úllaí milse ar na crainnte. Bhí na héin ag déanamh ceoil agus an ghrian ag taitneamh ann i gcónaí. Bhí áthas ar gach duine i dTír na nÓg agus gan brón ná tinneas ná aois ar aon duine acu. Chuir an Rí agus an Bhanríon fáilte roimh Oisín agus roimh Niamh. D'fhan Oisín i dTír na nÓg go ceann 300 bliain agus lá aoise níor tháinig air agus é óg i gcónaí. Labhair sé le Niamh lá. Ba mhaith liom dul ar ais go hÉirinn, a deir sé. Ba mhaith liom m'athair agus mo mhuintir a fheiceáil arís. Tabharfaidh mé an capall bán duit, a deir Niamh. Béarfaidh sí go hÉirinn thú. Ach ar do bhás, ná tar anuas di go dtí go dtiocfaidh tú ar ais go Tír na nÓg arís. Ní thiocfaidh mé anuas den chapall go dtiocfaidh mé ar ais go Tír na nÓg, a deir Oisín. Suas le hOisín ar an gcapall bán. Rith an capall ar nós na gaoithe. Rith sé thar shliabh agus rith sé thar loch. Rith sé thar tír agus rith sé thar farraige go dtí gur tháinig sé go hÉirinn. Chuaigh Oisín timpeall na hÉireann ach ní bhfuair sé duine dá mhuintir in aon áit. Bhí siad marbh leis na céadta bliain. Tháinig sé go Gleann na Smól. Bhí fir ansin agus iad ag iarraidh cloch mhór a thóigeáil. Bhí an chloch ró-throm dóibh. Níor fhéad siad í a thóigeáil den talamh. Chrom Oisín síos, rug sé ar an gcloch agus thóg sé í. Ach thit sé anuas den chapall bán. Rith an capall ar ais go Tír na nÓg agus d'fhan Oisín ar an talamh is é ina sheanduine caite lag. Ní dheachaigh sé riamh ar ais go Tír na nÓg agus ní fhaca sé Niamh Chinn Óir riamh arís.